Бүгүн Россия үрдүнэн кутурҕан күнэ бэҕэһээ Египекка самолет саахалланан элбэх киһи тыына быһынна. Чугас дьонноругар, аймахтарыгар дириҥ кутурҕаммытын тиэрдэбит. Бүгүн биһиги биэрибитигэр интэриэһинэй дьон тустарынан сюжеттар, ону тэҥэ социальнай өҥөнү оҥорор тэрилтэ иһинэн үлэлиир Эрчим диэн отделение салайааччыларын кытары көрсүөхпүт уонна кэпсэтиэхпит. Уонна Захар Ивановичтыын эти хаана чэбдигирдэр саҥа эрчиллиилэри, хамсаныылары оҥоруохпут. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, өскөтүн биһиги биэриибитигэр кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына, 402 03 403 нүөмэргэ эрийэн тахсар буолаарыҥ эбэтэр электроннай аадырыска суруйуҥ. Социальнай өҥөлөрү оҥорор тэрилтэ иһинэн үлэлиир Эрчим реабилитационнай отделение салайааччыта Полина Петровна Баишева уонна Елена Серафимовна Сафронеева бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Көрсүөҕүн. Үтүө күнүнэн баһаалыста манна кэлэн олорун, ааһын үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиги аһаҕас эфирга үлэлиибит. 4 2 83 97 нүөмэргэ интэриэһинэй боппуруостаах ыйытыылаах буоллаххытына эрийиэххитин сөп. Дьэрэ биһиги биэриибит бу аҕаһаастаах дьоннорбутугар аналлаах онон буоллаҕына дьэ бу эрчим отделение туһунан эһиги биһиэхэ сиһили кэпсээн сырдатын холобура бу хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлиирий уонна төһө элбэх киһи сылдьар эбитий Биһи отделениебыт Дьокуускайдааҕы куорат нэһилиэнньэтин социальнай өҥөнү оҥорор кэлим киин иһигэр баар. Центр үксүн үлэтэ саастаах кыанар кыаммат инбэлиит дьиэтэ-уота суох дьоҥҥо көмө буолар. 2011 сыллаахха комплексный центр социального обслуживания населения города Якутска диэн буолбута. Ол иннинэ центр бытового обслуживания диэн этэ. Онтон уопсайынан 17 отделениялаахтар, биирдэстэрэ биһи буолабыт. Кылгастык бэйэбит үлэбит туһунан кэпсээтэххэ, толору аатык отделение социальной реабилитации Эрчим диэн. Сүрүн сыала-соруга саастаах инбэлиит дьонорго доруобуйаларын тупсарыы, программалаах буолар да физическэй туруктарын өйдөрүн-санааларын өрө көтөҕүү. Түөрт хайысханан үлэлиибит. Социально-медицинскай, педагогическай, психологическай уонна социально-трудовой өттүнэн. Оттон уопсайынан коллективпыт сүрдээх опыттаахтар. Бары Эрчимҥэ хорохтор үлэлээбиттэрэ төрдөн сыл буолла. Сүрбэччэ буолла. Здравоохранение, культура, социальнай өҥө өттүн туйгун үлэһиттэрэ. Вот. Таан бастаан сынньанааччыларбыт кэлэхтэринэ бырааска сылдьаллар. Быраас онно была назначение аныыр, процедурнай бараллар, массажка сылдьаллар. Массаж былаана икки көрүҥҥэ арахсар. Ручной уонна аппаратный диэн. Аппаратныйга былаана эти кресла, кровать диэн киирсэр. Вот. Онтон холобура манна баҕалаах барыта кэлиэн сөп дуу, эбэтэр эмэ туох эрэ ураты эмиэ ирдэбиллээх дуу, эбэтэр доруобуйанан эмиэ хааччахтар иһин бааллар дуу? Кимнээх манна эһиэхэ ордук элбэх киһи сылдьарый? Ата биһиэхэ үлэлээбит пенсияны тахыбыт дьоннор кэлэллэр, инбэлииттэр игин. Аан бастаан кэлэн баран суруттараллар администраторбытыгар заранее. Онтон туох заявление толороллор. Хаҥа законун билигин ИПСУ индивидуальная программа хас биирдии хинааччы оҥоһуллар. Онно былаана есть перечень документов, которые это ханнык аҕалахтарын сөбүйден. Туох копия паспорта, СНИЛС, полис, пенсионное удостоверение, справка форма 3, медицинское заключение от участкового терапевта. Уонна инбэлиинэстээҕин булахтарын эмиэ справкалаллар. Сөп. Онтон өссө холобура бу доруобуйаны көрүнүү буолар буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына атын холобура өссө туох эрэ ураты били туох диэххэ сөбүй холобура бириэмэни атаарарга туһалаахтык атаарарга туох эмэ дьарыктар иин бааллар дуо? Бааллар. Ол курдук холобура биһиэхэ сарсыардаттан ЛФК диэн хааланар, ону Педот Павлович Максимов салайан ыытар. Уонна ол кэнниттэн культурнай массовай үлэлэр бараллар, ону Сергучева Татьяна Афанасьевна салайан ыытар. Уонна өссө ону таһынан эбиэттэн киэһэ психологическай трениннэр буолаллар. Ону таһынан трудотерапия диэн бар, ол онно кэлэннэр дьарыктаналлар. Вот эти тоҕо тэриллибитэ диэтэхэ, били пенсия тахсыбыт киһи түөрт истиэнэ хааттаран хаалар. Ону били олоххо дьулуурдаах, дьаныардаах буолалларыгар специально анаан тэриллибит тэрилтэ. Дьиҥинэн тэриллибит күнэ дьыла 1997 сыллаахха бу туох өҥөннөн хаччы киинин оччотооҕу дириэктэрэ Семенов Гаврил Гаврильевич уонна бу күнүскэ отделение заведующая Николаева Наталья Васильевна халайааччылаах тэриллибитэ. Ол күнтэн ыла бу бүгүҥҥэ диэри иһитидик үлэлии олоробут. Онто холобура бу сылга биирдэ сылдьыахтарын сөптө эбэтэр сөбүлээбит холобура ийин дьоннор иккитейин сылдьыахтарын сөптө. Биһиэхэ сылга биирдэ сылдьаллар. А так свободное место им буллаҕына сылдьыахтарын сөп иккистээн исключение курдук. Оттон үлэҕит түмгэ холобура ханна көстөрүй? Үлэбит түмүгэ биһиэнэ көстөр. Тоҕо эргэ биһи бу ити сүүрбэччэ сыл үлэлээбиппит устатын тухары арааһынай түмсүүлэр баар буоллулар. Ол курдук биһиэхэ үс кулууп бар. Эрэрчим диэн бар суох республика оҕотох буолуо баҕардар туох кулууп бар. Онно кини халайаччыта бүгүн Иван Петрович Пестряков кэлэн олорор зрителлэргэ. Уонна ону таһынан мир увлечение диэн эмиэ түмсүү бар. Уонна хаамай оттон туохпут диэн биир улахан улахан түмсүүбүт Көмөлөк диэн кулууп бар. Олор дьэ үлэлэрэ хамнастара үрдээҕин билигин сайдан, билигин нэһилиэнньэҕэ эрэ буолбакка, куоракка уонна республиканы республика таһыгар даҕаны биллэр буолан олороллор. Уонна оттон араас дьарыктарынан дьарыктананнар холобура культура дөттө буоллун, ол үлэнэн даҕаны хачыы буоллун, онно холобура биһиги сынньанааччыларбыт үрдээх улахан конкурстарга, арааһынай таһымнаах мероприятияларга, ону таһынан ити ыытыллар араас көрүҥ прикладной творчество диэҥҥэ кытталлар. Онно арааһынай стипендиатты буолаллар, лауреатты буолан кэлэллэр. Онон оттон биһи холобура нэһилиэнньэҕэ туохпутун дакаастаатыбыт дии саныыбын. Уонна оттон билигин быйыл сүрдээх улахан форум буолбута, международный форум. Ол онно эмиэ бу биһи сынньанааччыларбыт, уонна ол кулууптарбыт сүрдээхтик тэрээһиннээхтик кыттыбыттара. Махтал. Биһиэхэ студиябытыгар бу эрийэн кэллилэр. Алло. Алло. Алло, дорооболору. Дорооболору. Бу Горнайтан Христофорова диэн тиийдим. Ито ити Эрчим диэн санаторий да, итиннэ куорат иһинээҕилэр эрэ ыддалларду, улуустан эмиэ барыахтарын сөп дуу. Диэн ыытаарыгынабын уонна уонтан тахха сыл инсуллаабыт икки тайаҕынан сылдьар киһи эһиги туоххутугар тиийэн эмтэниэн сынньаныан сөп дуо диэн ыытаарыгынабын. Дьэ, баһыыба, махтал. Биһиэнэ күнүскү дневной стационар полстационар. Оннук биһиэхэ кэлээччилэр бааллар. Били фактическай адрестара наада Дьокуускайга олорор буоллахтарына. Махтал. Аны залга ыйытыылар бааллар этэ дии залтан. Баһалыста. Баһалыста. Мин Полина Петровнаттан ыйытыахпын баҕарабын. Бу куорат эҥэригэр улуустан элбэх кырдьаҕас оҕолоругар кыстыы кэлэллэр. Кинилэр бэйэлэрин докуменнарын илдьэ кэллэхтэринэ, эһиги кииҥҥитигэр киириэхтэрин сөп дуо диэн. Сөп, оннук биһиэхэ сылдьааччылар, сынньанааччыларбыт. Ити эрдэттэн кэлэн запистыыбыт. Онно өссө? Полина Петровна, оттон сайын кэмҥэ үлэлиигит дуу? Эһилгэттэн буллаана круглогодично эһилгэттэн үлэлиибит аха сайын бүтүр. Так, биһи залбытыгар бу эрчимҥэ сынньаммыт дьоннор бааллар, баһаалыста дьэ санааҕыттан үллэстиҥ эрэ. Мин Слепцова Варвара Власьевна диэммин Муоматтан сылдьабын. Уонна бу Эрчим Хүнньалан киинигэр киинигэр Биһиги 21 буолан 25 буоламмыт сынньанан элбэҕи биллибит, көрдүбүт. Бэйэбит даҕаны бары билсэн, көрсөн үчүгэй баатык эмпитин сынньанныбыт. Манна биһиэхэ физкультураны ыыталлар, физкультура туох эм оттоох быраас анаабыт анааһынынан оттоох эмтэри истибит уонна туох ручной терапия, ручной массаж, массаж кровать уонна трудотерапия, психология барыта үлэлээтэ биһиэхэ. Биһи элбэҕи мантан туһанныбыт уонна сынньанныбыт. Уонна ити бэйэбит испититтэн ол эмтэниирэ буолбакка манна элбэх талааннарбытын арыйдыбыт. Выставка аска улахан выставка буолбута Золотая осень диэн ол онно эмиэ биһиги заездпыт сүрдээх күүстээхтик эмиэ кытынныбыт уонна буоллаҕына туохха иискэ иискэ бэйэбит талааннарбытын көрдөрдүбүт элбэх сюжеттары, элбэх туохтары биһиги заездка элбэх талааннаах дьоннор бааллара билиннэ уонна ол туохпутугар бүтэһикпитигэр улахан концерт туруорбуппут сүрдээх элбэх талааннаах дьоннорбут дьоннордоохпут эбит биһиги заездка инникинэн биһиги бу Эрчим сынньалаҥ кииҥҥэ сүрдээх үчүгэйдик сынньанныбыт эмтэннибит диэн махталбыт элбэх Уонна эһигини манна кэлэн сынньанан, улуустан, мин холобура ыраах улуустан кэлэ сылдьабын уонна бу эмиэ эмтэнним, арадьыйдым. Эһиги эмиэ эһиэхэ этиэм этэ манна дьиэҕитигэр олорон хаалбакка кэлэҥҥит сынньанын, элбэҕи билин-көрүн, элбэҕи билсин диэммин эһигини ыҥырабын. Сөп, оннук махтанабыт. Бу оҥоһуктары көрүөхпүтүн син дии. Үчүгэй баҕайы оҥоһуктар бааллар. Хартыыналар, интэриэһинэй баҕайы. Уонна салгыы эмиэ итиннэ хынньаммыт дьонноруттан ким кэпсиэн баҕарарый? Иван Петрович Пестряков диэммин аттыбар Аркадий Евставий Петрович диэн киһи олорор. Биһиги Эрчим клуб чилиэттэнэбит. Эрчим үлэтин бэйэбит эппитин хааммытын билбит дьоммут. Бу 13 сыл устата кулуубунан киирэммит сылга биирдэ путевканан киирэн эмтэнэн тахсабыт. Улаханнык туһана ылабыт. Ити эппиттэрин курдук бу улахан туһалаах тэрилтэ. Кинини аан бастаан Эрчими сайын туохтур салайааччылар Николаева Наталья Васильевна уонна билигин үлэлииллэр Сергучева уонна Сафронеева билигин сүрдээх үчүгэйдик үлэлииллэр. Кинилэр буоллахха өр кэмҥэ төһөлөөх кырдьаҕастары эмтээн үтүрдү үтүөрдэн үтүөнү оҥорбут дьон олороллор бу. Баҕабытын киниэхэ баҕабытын биэрэбит. Дьэ махтал. Дьэ үрдээх туһалаах кэпсэтии буолла дии саныыбын. Бу бары ыалдьыттарга, сынньаммыт дьоннорго, эһиэхэ Полина Петровнаҕа, Елена Серафимовнаҕа истиҥник махтанабыт. Билигин бу мүөт туһунан элбэх киһи туһанар бэйэтин доруобуйатыгар. Онтон сорох дьоҥҥо бу мүөт диэн олох сөп түбэспэт эбит. Дьэ ол туһунан бу сюжетта көрүөҕүн. Мүөт киһи доруобуйатыгар туһалааҕын туһунан хас биирдии киһи билэр буолуохтаах. Былыр-былыргыттан мүөтү дьон аска эрэ буолбакка эмтэнэргэ, ыарыыны сэрэтэргэ туһанар. Мүөт 78 бырыһыана саахартан турар, манна глюкоза, мальтоза, сахароза киирсэр. Биэс гыммыт биирэ ууттан, онтон атына араас минераллартан турар. Кини ураты сыаннастаах, ол курдук биир киилэ мүөккэ үс тыһыынчаттан тахса килокалорий баар, онон кини күүһү-уоҕу түргэнник биэрэр. Күүстээх үлэҕэ сылдьар дьоҥҥо, спортсменнарга, оҕолорго уонна ордук улахан операция кэнниттэн элбэх мүөтү сиири сүбэлииллэр. Мүөт киһи этигэр-хааныгар наадалаах битэмииннэринэн баай. Холобура, фосфор, йод, калий, тимир, магний, кальций, B2-6 битэмииннэр уонна фолиевая кислота. Анал үөрэхтээхтэр этэллэринэн сылаас ууну эбэтэр чэйи кытта дьиҥнээх мүөдү бэйэтин сиир ордук туһалаах. Өскөтүн итии ууну кытта булкуйдахха туһалаах элеменнэрэ сүтэр эбит. Мүөтүнэн тымныйыыны, анемияны, ноор күөмэй ыарыыларын эмтиэххэ сөп. Итиэннэ тирии баастарыгар араас хайта барыылары оһордорго туһаныллар. Ити курдук мүөт киһи доруобуйатыгар туһалааҕын ааҕан сиппэккин. Ол эрэн, кэмин кээмэйин билбэккэ сиэтэххэ, төптөрү дьайыыны оҥоруон сөп. Саахара элбэх буолан түргэнник уойаҕын уонна сахарнай диабеттаах дьоҥҥо сэрэхтээх. Мүөтү сиэн баран хайаан да айаххаттан сайҕаныҥ диэн сүбэлииллэр. Тиис Түргэнник сиир, ону таһынан аллергияны таһаарыан сөп. Дьиҥнээх мүөт сыл аҥара бэйэтин дьиҥнээх күүһүн тутар, өр сыттаҕына туһалаах битэмииннэрэ сүтэр, кислотата тахсар, онон эрдэттэн хаһаанар сатаммат. Дьити курдук кырдьык даҕаны мүөт сөп мүөтү сөптөөхтүк туһаннахха киһи доруобуйатыгар сүрдээҕин туһалаах буолар эбит. Билигин дьэ бу биһиги күүтүүлээх ыалдьыппыт Мария Николаевна биһиги студиябытыгар эмиэ ыалдьытты кэллэ. Бүгүн буоллаҕына сүрэх тымыр сүрэх тымыр ыарыытыгар эмтээх оттору хайдах туһаныахха сөбүн туһунан кэпсэтэбитти. Үтүө күнүнэн, Мария Николаевна. Үтүө күнүнэн. Бу хүрбэ тохсус чыыһылаҕа аан дойду инсульт утары күнэ буолбута. Онно хибээстээн оттон бары ыарыыны сирэтэр кабинеттар, балыыһалар тэрилтэлэргэ эҥин тахсан элбэх үлэни ыыттылар. Онон сибээстээн мин бүгүн эһиэхэ бу тымыры ыраастыырга эмтээх оту хайдах туһаныахха сөбүн туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Киһи отунан эмтэнэригэр элбэх баҕайы быраабыла баар хомуйарга, харайарга уонна төһө өр кини бэйэтин туһалаах туһалаах веществоларын онно илдьэ сылдьан туһалыырын улаата срок годности уонна оттон ханнык ыарыыларга ханнык оттору дьүөрэлиэххэ сөбүй бу киһи бу киһи уонна ханнык ыарыыларын эмиэ барытын учуоттаан туран диэн Бу холобур туох бүгүҥҥү туохха мин микрофитотерапия диэн туһунан кэпсээри гынабын. Бу маны буоллаҕына оту кыра дозаннан туһанааһын ордук туһалаах диэн бу биһиги Россия учуонайдара Сергей Арка... Семен Аркадьевич Ройзман курдук түөрт донтан таххаһыл устата кэтээн көрөн, чинчийэн, туттан көрөн дакаастаабыт үлэтэ. Кини бэйэтэ медицинскай наука доктора уонна профессор. Ол быһыытынан буолла холобур кыра дозанан эмтэнэр ордук туһалаах. Тоҕо диэтэххэ, ол кини информация биэрэр диэн уонна организмҥын күһүлээбэккэ эрэн киниэхэ бэйэтин тугун дьоҕурун санатан, кини бэйэтин аналын санатан, ону санатан биэрэр диэн кини ааҕар. Онно холобур бу сүрэх тымыр сүрэх тымыр ыарыыта бу организмка тиэһэниттэн улахан тутулуктаах. Онно холобур киһи хаанын тымырын хайдах ыраастыырга сөптөөҕүй диэн бу түөт оттон састааптаах оҥоруохпут. Онно холобур бу одуванчик диэн ньээм ото бары билэҕит. Ол силиһэ, силиһэ киниэнэ күһүн хомуллар. Уонна бу киниттэн биир столовай ложканы ылабыт. Бу буоллаҕына валериана эмиэ бары билэр оккут. Окунан баран киһи эрэ барыта хомуйбат. Бу сыта үчүгэй баҕайы ити валериановая капли диэн амтанын курдук. Кини биһиэхэ үүнэр, окунан баран кини кыһыл кинигэҕэ үүнэн турар. Эмиэ биир столовай ложканы ылабыт. Бу буоллаҕына липа сибэккиитэ. Кини биһиэхэ үүммэт. Ону тобу качестволаах өттүн таламмыт эмиэ привезной оттон туһаныахпытын сөп. Аптекаттан да? Биир, да, аптекаттан биир столовай ложканы кутабыт. Уонна буола бу укроп сиэмэтэ. Ити олордор укроппут сиэмэтэ. Бу укроп сиэмэтэ эмиэ наһаа туһалаах. Кыһыл оҕоҕо эмиэ укробунан ууга суурадаһын оҥорон эмиэ туттулларын биһиги бары билэбит. Бу дьэ биирдии бу түөрт оттон түөрт бу икки буоллаҕына силистэр одуванчик, валериана, Липа. Липа сибэккиитэ уонна укуруобу буккуйдубут. Маннык үчүгэйдик буккуйабыт. Буккуйан бараммыт кинини бу биир столовай ложканы ылабыт. Биир столовай ложканы ыламмыт тиэрмэскэ кутан, бу манна итии уулаахпыт, ити билигин астым. Онно кутабыт. Уонна буоллаҕына хаппахтаан бараммыт биир суукка Биир суукка туруоран бараммыт, биирдии столовай луосканнан күҥҥэ үстэ иһэбит. Дьиҥинэн тоҕол били... Бу уубут төһө буолар эбитий? Биир литр. Биир литр. Биир литр уу. Биир литргэ биир столовай ложка. Биир столовай ложканы. Ону дьиҥинэн те суурадаһын тугунан обычно ити физиотерапия диэн окко туттуллар туохтан ити дозатынан атын кини. Дозатынан атын уонна буоллаҕына от ити микротерапияны Москватааҕы онкоинституттар, Герцен аатынан институт эҥин киэҥник туттар. Уонна оттон биһиги эмиэ туттан көрбүппүтүгэр ордук туһалааҕа эмиэ дакаастанан турар. Дьэрэ, билигин оччоҕуна Мария Николаевна ыйытыыларга киирэбит да, ким баҕалаах залтан баһаалыста. Мария Николаевна, мин ыйытыахпын баҕарабын. Ити киһи бэйэтэ хомуйбут эмтээх от эмтээх отун хатарыллыбыта ото аптекаҕа атыыланар эмтээх отун кытта эмтэнэргэ күүһэ биир дуо? Ото бэйэҥ хомуйаргар эмиэ быраабылатын быраабылатын хомуйар хомуйуу быраабылатын билиэхтээххин уонна хатарыы быраабылатын. Кини хас кыраадыска хатарара от киэнэ тус-туһунан, кини бэйэтин састаабыттан тутулуктаах. Уонна оттон ото үчүгэйдик хомуйар билэр буоллаххына быраабыла быһыытынан ити фармакопейный статья диэн бар. Ол быһыытынан буоллаҕына үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. От аптека киэнэ биллэр үчүгэй фирмалар баалар, Алтай отторо, олор үчүгэйдэр. Өссө ыйытыы баар. Күн айы иһиэххэ сөп дуо или ыалдьар эрэ бириэмэҕэр? Бу бу холобур билигин оҥорон көрдүбүт туоҕа бу түөт оттон састааптааҕы. Кини буоллаҕына тымыры ыраастыыр холестеринтан. Тымыр иһигэр сыа ити хааһы хойуу хааһы курдук олорон хаалар. Онтон ол улаатан тугун тымыргын бүөлээн бүөлээн кээһэр, онтон дьэ инсульт, инфаркт буолуон сөп. Ол иһин буолла бу бу суурадаһаммытын 10-12 ый устата иһиэхпитин сөп. Ол аата сылы быһа. Сылы быһа. Кини дозата кыра, ол иһин буолла организмҥын мэлдьи биир туохха тута сылдьыахтаах. Бу холобур одуванчик отой ити холестерины таһаарар туоҕа эмиэ кини дьоҕурдаах састаабыгар оннук веществолар бааллар. Онон ити бу сложный составы оҥорорго оттон биллэн турар специалист, врач сүбэтинэн эмтэнэр ордук. Сыыһа-халты туттар сатаммат. Отунан эмтэнээһин диэн бу кондитерскай маҕаһыынтан минньигэһи ылан атыылаһан иһээһин эҥин диэн буотах. Бу эмиэ туспа бэйэтэ састааптарынан эҥин уустук састааптардаахтар бааллар. Онон отой сэрэнэн эмтэниэххэ наада. Дьэрэ өссө Мария Николаевна, киһи билэр отторуттан туохха барытыгар туһалыыр ханнык оттору сүбэлиэҥ этэй? Биир отто. Биир от, биир от биир отто итиннэ буоллаҕына туох биһиги сахабыт сиригэр үүнэр оттор биологически активные вещества диэн састаабыгар, ол аата киһи организмыгар туһалаах веществолара нан баайынан ордук элбэҕэ дакаастанан турар хаачыстыбалааҕа. Оттон ити отторго буоллаҕына өр устата дьарыктаммыт туоҕунан буоллаҕына туох элбэх састааптаах отторунан биир отунан эмиэ эмтэниэххэ сөп диэн эмиэ баар. Холобур ити чыычаах ото, птичий гореш диэн, гореш диэн тиэргэҥҥэ үүнэр, кини тэлгэнэн көбүөр от диэн эмиэ ааттыыллар. Биһиги кинини төһөмө тэпсэбит даҕаны, химмиир бэйэтэ үүммүтүн курдук үүнэ турар, хагдарыйбат да, хайаабат да. Ити кини буола бэйэтэ энергия, энергетическэй өттүнэн наһаа күүстээх окко киирэр. Бэйэтэ күүстээх, онон састааба эмиэ хас да ыарыыга холобур быар, хабах, ыарыытыгар, сүрэх ыарыытыгар барытыгар туһалыыр буолуон сөп. Маринка, аны бу бүгүн оҥорбут туохпутун холобура бу хас саастарыттан иһиэхтэрин сөбүй? Саастаах дьоннор дуу, эбэтэр эдэрдэр эмиэ профилактика курдук иһиэхтэрин Маны сөп? буоллаҕына, то ити атеросклероз диэн бар дии, туох биричиинэтэ ити инсульт, Чинэтэ тымыр киттийиитэ бу. Ол онну буола 40 саас кэнниттэн эбэһээт киһи бэйэтин көрүнэн киирэн барыахтаах. Организмҥын холобур ол ыраастаныахтааххын. Уонна көрүнэҥҥин бу холобур хылы хылынан көрүнэ сылдьыахтааххын. Биирдэр эмтэнэн баран ол урут эмтэммитим диэҥҥин ону туохты сылдьар эмиэ сыыһа. Сөп. Аны биһиги студиябытыгар эрийэн кэллилэр. Алло, истэбит. Да, да, истим. Алло. Алло. Алло, истэбит. Ыйтың, ыйтың. Аха. Дорооболору. Маннык боппуруостаахпын бу Томпоттон Скрябина диэн. Бөрө ото диэни диэн туохха эмтэнэллэрий? Бөрө ото диэн диэн отунан уонна төһө өр эмтэниэххэ сөбүй? Баһыыба. Оттон ти бөрөсүүр ото диэн диэҥҥэ буоллаҕына оройуон оройуон аайы тус-тус боту ааттыыллар. Холобур, хоту диэки буолла ити папоротник курдук оту ааттыыллар, таас хайа сырайыгар үүнэри. Отто ити Бүлүү диэки, Өлүөхүмэ диэки буолла плотник сибирский диэн ити научный аата, оннук ааттыыллар кини силиһин. Ону ити ол папоротник курдук буолар дьааттаах от. Ханнык баарар отунан эмтэнэр буоллаххына эн билиэхтээххин, эн билигин организмҥын ханнык окко ордук, ханнык туохха эмкэ ордук наадыйарын. Ол иһин ити элбэх баайтык ыйыталлар. Ону сүбэлэттэрэн баран туһанар ордук. Холобур, ти язбалаах эгин дьоннор бэргээн сылдьар кэмигэр итини иһэр буорту аҕалыан сөп сорох киһиэхэ. Сөп, Мария Николаевна, бүгүн наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Эйиэхэ истиҥник махтанабыт. Өссө даҕаны бу биэриибитигэр бу студия көрсө туруохпут. Билигин буоллаҕына Аҕа дойду улуу сэриитин аччык ыар кэмнэрин эттэринэн-хааннарынан билбит, оччотооҕу кэм оҕолоро билигин кыырыктыы маҥхайбыт баттахтаах ытык кырдьаҕастар, олох оскуолатыгар хатарыллан үлэни өрө туппут көлүөнэ кинилэр, Биир эмиэ оччотооҕу кэм оҕото туруу үлэһит, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Ньурба улууһун уонна Сүлэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Вера Афанасьева туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүн. Вера Капитоновна Афанасьева 1935 сыллаахха элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Оҕо сааһа сэрии ыар сылларыгар ааспыта. Оччотооҕу кэм оҕолорун курдук туох да үлэттэн толлон турбакка аас-туор кэмнэри туораабыта. Уон сааһын туолуута ийэтинээн бараан көрүүтүгэр Сүлэтээҕи үлэ күүһэ холкуоска үлэлээбитэ. Үс сыл устата соҕотоҕун 180 барааны бостууктуур, көрөр, маныыр этэ. Үс сыл бараан манаабытым ханна аны ынах хомуттарбыттара хотоҕос пиэрмэтигэр. Икки кыыс буоламмыт дьэ ынах хомуйа сылдьыбыппыт. Үс сылы быһа хомуйбуппут. Ол онно лэппиэскэ диэн амсайбаппыт, ол хаҕаны иһин биир ол бииһэни сыллардаахха бурдук диэн килиэп диэн уох буолааччы. Иэдьэгэй кутааны укпа иэдьэгэй тоһуоратына сылдьабыт. Ол пиэрмэ буоламмыт тот сылдьабыт. Сэтэ колунтун үрүҥ ас буолла. Ол иһин доруобуйаҥ арый билиҥҥэ да олорон ибин. Вера Капитоновна оччотооҕу ыарахан кэм ирдэбилинэн ахсыс эрэ кылааска диэри үөрэммит. Салгыы үлэ күүһэ холкуоска таабылсыгынан үлэлээбит. 1956 сылтан ыанньыксыттаан, аны 1957 сылтан холкуостара сопхуос буолтун кэннэ оробуочайдаан, араас үлэҕэ бара сылдьыбыт. Үлэҕэ дьоҕурдаах кыыһы бэлиэтии көрөннөр, 1960 сыллаахха Саха СССР Верховнай Сэбиэтин депутатынан талыллыбыт. 62 сыллаахха Сэбиэскэй партийнай школа киирбитим. Огоронуом диэн онно туохтаабыттар, ону 65 сыллаахха кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Онто буолана огоронуом миэстэтэ хуах диэн буолла. Инньэҕин эмиэ идэбинэн пиэрмэ аанньан кэбистим. Эмиэ пиэрмэ биригэдьииринэн Ньурбачааҥҥа үлэлээтим. Вера Капитоновна ол үлэлии сылдьан, аналын көрсөн, ыал буолар, оҕолонор. Аҕалара уолаттары кыраларыгар олохтон туоруур. Онон үс уолун иитэн-такайан, соҕотоҕун атахтарыгар туруортуур. Билигин Вера Капитоновна үгүс сиэн, хас да хос сиэн эйэҕэс эбээтэ. Тоҕуон биир сыллаахтан олоробун, чэ олоруум. Эҥин араас хашыгардан да көрбүтүм, хайаабытым даҕаны. Олас мин атырдыы сылдьан чаһаамай тоҕуон бырыһыантан хаһан да түспэтэҕим. Тоҕуонтан тахха буолар этэ мэлдьи уонна Ньурба хопкуоска Чусовской бириэмэтин икки доллар уйаата буолбутум. Алдай аркалыы сылдьан буоллаҕына алтуо сыллаахха ити оройуон почетнай кинигэтэ киллэриллибитим онтон туохха сылдьан буоллаҕына асманаадардыы сылдьан буоллаҕына туохха республика почетнай кинигэтигэр киллэриллибитим. Ол свидетельстволар бааллар. Вера Капитоновна Афанасьева быйыл аҕыс үбүлүөйдээх сааһа. Кини оҕолоругар, сиэннэригэр күүс-көмө, сүбэ-ма буолар тутаах киһилэрэ. Олоҕун устата илдьэ кэлбит сүрүн өйдөбүлүнэн үлэлиир диэн дьол буоллаҕа диэн этэр. Үлэ буолла киһини киһи көммүт. Киһи киһи үлэннэн эрэ киһи киһи буолар буолла. Аҥардастыы үлэлээн этэ. Үлэ эрэ туһугар диэн киһи олордоҕуна эрэ хатанар буолар. Салгыы чэгиэн чэбдик буолуоҕун диэн рубрикаҕа көһөбүт. Бүгүн Захар Иванович ураты саҥа хамсаныылары көрдөрүөҕэ. Өссө төгүл үтүө күннэн буолуохтун. Ааспыт сырыыга оҥорбуттар оҥорбут эрсиллэрбитин билигин туран эрэ оҥорор барыйаанын көрдөрүөҕүм мин. Ити кэнникилэри. Олор золотая рыбка диэни аҥардас сытан эрэ хонууга таҕыстахха бадарааннаах буоллаҕына, чалбахтаах буоллаҕына киһи хатан сиргэ ыппат буолла, ытан эрэ оҥорбоккун. Ол иһин буоллаҕына ити упражнениены туран эрэ оҥорор вариана баар. Холобура, бу илиибитин кэтэхпитигэр туттубут уонна бу хамнааһын бу. Маны бытааннык оҥороххо бастаан, онтон сыыйа түргэтэн. Маны тоҥолохпутун иннигэр туппаппыт кэннин диэки ыытаатыгыт. Ити. Онтон били 15 мүнүүтэ ытан эрэ оҥорон медитациялар эрчиллии баар этэ дии. Онтубутун буоллаҕына туран эрэ эмиэ барыйааннаах. Туран эрэ барыйааны буоллаҕына бу ытыспытын холбоотубут, харахпытын иһимтибит уонна 15 мүнүүтэ курдук үчүгэй аһыныганын туруохха сөп. Ити. Онтон бүгүн оҥорор эрчиллэрбит буоллаҕына араастаан олоруохха сөп. Бу тобук үрдүгэр олоруохха сөп, турецкайдыы атаҕа хатыйан олоруохха сөп. Онтон саарбы дьоннорго, кырдьаҕас дьоннорго үксүгэр ол кыаллыбат. Ол иһин кинилэр олоппоско олорон эмиэ оҥоруохтарын сөп. Ону холобура дьэ бу биэни олоппос буоллун. Эрчиллибит буоллаҕына туһаайыллар бу нууччалыы эттэххэ для шейного для оздоровления шейного позвонка диэн. Ол аата буоллаҕына бу холобура бу үөһэттэн аахтахха биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта сис тоноҕоһугар олору эрчийэргэ аналлаах. Ону буоллаҕына аан бастаан бу холобур хасыан оҥоробут уонна киэһэ эмиэ оҥоруохха сөп. Бу моонньубутун эрчийэрбитигэр бу Ыһыахпытын үөһэ таара-таара аллара бурдук уончата маннык түһэрэн бараммыт промежутка диэн икки ардынааҕы упражнение диэҥҥэ бу илиибитин ууннубут уонна бу төбөбүтүн кэннибит диэки эргийэммит кутурукпут уҥуоҕун көрө сатыахтаахпыт. Дьэ кыаллыбат ээ кутурук уҥуоҕун көрөр. Биир эмэ киһи дьээбилээн ээ мин кутуругум уҥуоҕун көрдүм. Дьэ биирдэ биирдэ ким Дьөгүөр дьээбилээн этэр ээ мин кутуругум уҥуоҕун көрдүм да диир. Ону мин интириэргээмин ыйытан тыы да хатта көрдүн да кутуругум уҥуоҕун көрдүм кутуругум диэбэт кутуругум уҥуоҕун көрдүм ээ диир. Ону мин интириэргээн ыйытар буоллаан хаттаҕын кутуругун уҥуоҕун көрдүн да баччааҥҥы диэри биир да киһи көрө илик Ону буоллаан фу ити Охоноойу кутуругун уҥуоҕун көрдүм дии. Инниэр олорор киһи. Оннук да бүкүллэттэн ол буоллаҕына кыаллыбат буолла. Ол гынан баран оннук эргитэн көрө атыахтаахпыт. Иккиһэ буоллаҕына холобура бу моонньубутун бу уҥуох өттүгэр үсүһэ буоллаҕына бу эргитэбит. Бу моонньуну эргитии үрдэ сэрэхтээх манна. Маны эмискэ хамнааһын табыллыбат. Ол Дьоппуонньа киһитэ буоллаҕына туохтуур бу кэнники управлениетыгар маннык сүрдээх эмискэ баайы уһуурдук ыытан баран онтон кутуругун көрдөртөрө сатыыр ону мин эрчийэр дьоннорбор буолан инньэ гыныман диибин аргыйаардык бурдук эргийэн баран онтон көрө сатаан диибин бу манна олох атын хамнааһын тахсар ити Ону биһи дьоммут этэллэр, ээ ити биһиги хасыр да эрээккэлэбит диэн бөтүөн таһабыт, ыҥына ылбыт, от киллэрэбит игин диэн. Ол атын хамнааһыннар буоллай. Мантыан буоллааны бу аздырыбытынан хамнааһын бу. Ити илиитин маннык тутан баран, эбэтэр бурдук тутан баран. Бары тутуоххайын эрэ, кыттыһыахха. Ити тутан көрүн эрэ уонна бу. Кэннигит теги кутурук кутугун көрө атаан эрэ көрө от да. Көрө дьиллэр. Ыарахан ол гынан баран ити бу тоноҕостор тоноҕостор үөһэ 5-6 тоноҕоһу үрдээн чэбдигирдэр, үрдээн эрчийэр. Онтон буоллаҕына дьэ кэлэр биэриигэ буоллаҕына дьэ аан дойду дьонноро барыта билэр да билбэт да дьоннорун биир сүнтэ барыта маннык дьэ биһи остеохондрозтаахпыт дьэ онтугабытыттан босхону кими оҕонньор дьахталлар этэллэр оҕонньорбутун көрдөстөхпүнэ олох сүрэҕэ дииллэр ким даҕаны оҥоруон баҕарбат массажтаан диэн остеохондроһу көхсүн массажтаан эбэтэр атын киһини көрдүөххэ эмиэ толоос. Оттон манна кими да көрдөспөккүн. Маны буоллаҕына бу кэлэр биэриигэ биэриэм, секрет. Ону буоллаҕына бэйэн хамнанаҥҥын көхсүгэр бар остеохондроһу хатта оҥорор ону көрдөрүөм. Холобура, бу особенно туохха компьютерга олорор дьоннорго, бухгалтердарга, ити остуолга олорор дьоннорго дьэ олорон эрэннэр тарбахтара хамсыыр була компьютерга бу. Маннык гына бу бэгэччик сүөҕэ хамныыр, тарбах хамныыр уонна харахтарынан көрөллөр. Уһун күнү була маннык олороллор. Көхсүлэрэ олох хамнаабат, саннылара да хамнаабат. Онтон былыргы уһуоччуттар кэм ханнылара хамныыр, уһуоту тардаллар бу. Тоҥолохторун арааран баран кэм бу гыналлар буллар. Билиҥҥилэр буолла бу. Захар Иванович. Кэлэр ырыга остеохондроһу хатта олох олох оҥорору биниэхэ кэпсиэҕин миэхэ эпсиллигэ дьон дьоннор билин биир даҕаны киһи остеохондростор олох хуох бары күн аайы онно эрсиллэ дьаллар. Оннук секретный хамсаныылары аныгыскы биэриигэ көрүөхпүт, истиэхпит. Махтал, Захар Иванович. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитигэр кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына, эбэтэр бэйэҕит үтүөкэннээх дьонноргутун кытта билиһиннэриэххитин баҕарар буоллаххытына, 4 2 03 4 3 нүөмэргэ эрийэн тахсар буолаарыҥ, эбэтэр электроннай аадырыска суруйуҥ. Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо спорт бэтэрээнэ, үлэһит бастыҥа Семен Алексеевич Киров туһунан корреспондент Уйбаан Уйгуров устан ыыппыт сюжетын көрүөҕүн. Дархан Саха Семен Киров Саха Республикатын норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, республика үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын спордун бочуоттаах бэтэрээнэ, үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээл кавалера, Саха сирин көҥүл тустууга чемпиона Үөдэй, Төхтүр уонна Нөмүгү нэһилиэктэрин уонна Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо сырдык сыдьаайдаах, уйулгулаах олохтоох оҕо ыччат саастарын санаан ахтар. Төрдүс Мадьяр нэһилиэгэр Үөдэй дэриэбинэтигэр Харыйалаах арыыта диэн баар. Онно төрөөбүтүм. Ийэм Екатерина Прокопьевна диэн, аҕам буоллаҕына Алексей Григорьевич диэн. Оттон мин ити эппитим курдук Харыйалаах арыыга төрөөбүт буоламмын түөрт хас биэрэстэ Үөдэй. Үөдэй үөрэҕин үрдүгэр онно оскуолабыт баар. Ону дьэ бу Үөдэй үөрэҕин аркаанын утары хас сарсыарда утары хаама сатыы иһиллэбит. Семен Алексеевич Саха сириттэн көҥүл тустууга биир бастакы маастардартан биирдэстэригэр, Хаҥалас улууһун биллиилээх учууталыгар, спортсменыгар, физкультурнай-спортивнай хамсааһын салайааччытыгар Илья Петрович Кондратьевтыын алтыспыт кэмин ураты дьоһуннук саныыр. Киэһэ буолан мен физкультура ону мен тахаммын куотабын. Физкультура туар уругар лимар ону сырсан тахан тутан киллэрэн син биир ырытыннарар Илья Петрович. Ол курдук биэн тоҕус сыллаах оскуола онус кылааска үөрэнэ сылдьаммын оройуоҥҥа бу манна Боҕуруоскайга кэлэммин дьаам маҥнай оройуон чемпиона буолбутум. 74 киилэҕэ. Улахан дьоннору кытта киисэммин. Семен Алексеевич Киров кэргэнинээн Мария Егоровналыын бүөһэн биир сылын сүүс сүүстэриттэн өйөнсө сарын сарыннарыттан даҕаһан ил-эйэ эҥэрдэһэн олороллор. Кэргэнин бастаан көрбүтүн олус истиҥник ахтар. Икки кыыс түстүлэр. Биирдэрэ кыра хатыҥыр хара оҕус кыыс, биирдэрэ кып-кыраһыабай улахан оҕус үрүҥ кыыс түһэ кэллик. Маа тырбаҕай тырбаччы көрбүт. Улахан кыыһы дьэ кэргэн ылыам диэтим. Вот оннук көрдө көрөөт сразу олох таптаан аастым. Ону хайыахпыный? Аны туран онно холустуо иһиллэр сүүрбэт тахха буолбат. Олорго барылары утурукпут көрдөрө аастым. Олох учугаһаамаҥ ити Мария Егоровна мин ити мин аналым иһиллэр инньэ диибин. Оҕолор, сиэннэр үчүгэй үтүө майгыларынан, үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиилэринэн биһигини үөрдэллэр, уһун үйэлииллэр, күммүтүн-дьылбытын уһаталлар дэһэллэр эйэҕэс ийэ, аҕа, эбээ, эһээ дьолун билбит үтүөкэннээх дьон Мария Егоровна уонна Семен Алексеевич Кировтар. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр ураты куоластаах ырыаһыт, үгүс ырыа ааптара, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, Өлөөн улууһун ытык киһитэ Николай Николаевич Прокопьев. Баһаалыста көрсүөҕүн. Николай Николаевич, үтүө күнүнэн баһаалыста. Кэл олор. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бэйэҥ тускунан бүгүн дьэ сырдатыаххын наада. Уонна буоллаҕына дьэ бастакы боппуруоһум ханнык ырыалары ордук ыллыыргын сөбүлүүгүнүй? Уонна эн бэйэҥ бу мелодия айар буоллаан дии. Хайа поэттар тылларын эн куруук туттар эбиккиний? Ханнык ырыалар ыллыгын диэн өвлүүр ырыам элбэх буоллааччы. Тон ити мин бэйэм ити кэлин олоххо 15 сыллаахха ырыа суруйар буолбутум. Ол иннинэ дьон ырыаларын, суруйбут ырыаларын олоруллааммын Ноев Киэнэн, Виталий Андросов ырыаларын ыллаабын оттон дьэрэтим. Ол аата маннык бытаан лирическэй ырыаларга ордук охтор буоллаан дии. Дэгэрэҥ эйин диэн буотах. Дэгэрэҥ эйин да барбат, миэхэ түргэн барбат маннык туохтаах. Ото бэйэҥ ис туруккар оннук ырыалар хөптүбэһэр буоллахтара дии ол аата. Сеп. Отен бу баянынан бэйэҕэр доҕуһуоллаан ыллыыр буоллаҕын дии да эйигин куруук кадер баяннаах тураргын көрөбүт даҕаны билэбит даҕаны диэххэ. Онно буоллаҕына бу баянынан ыллыыр ураты бөҕө буоллаҕа дии фонограмманан ыллыыр ырыаһыттарга холоотоххо да. Уонна баянынан холобура оонньоон холобура бу көрөөччүлэр, истээччилэр ордук болҕомтону болҕомтону ылаллар быһыылаах. Отта игиттэн туора күүстээх энергия кэлэр. Ол туһунан баһаалыста кэпсээри. Ол кистэлэҥэ тугай? Баянынан баянынан ыллыр конечно биллэр. Үчүгэй бөҕө буоллаады. Баян диэн киһи дууһатыгар ис туругар бэйэтигэр хугас. Оттон ти фонограммаҕа фонограмма киирдэххинэ маннык араама иһигэр сылдьар курдуккун наар музыканы истэ сатыгын. Ол үчүгэй туоҕу биэрбэккэ кылматтан эн ылдыгын буолла батта. Ото баяҥҥа баяҥҥа били нууччалыы от души бэйэҥ сүөтүк тахсыылаахтык маннык ыллыгын. Дууһан төһө арылла, дууһаҥ арылла. Ыллыгын оннук. Сразу оттон ити мин ити дирите көрөөччүлэрим даҕаны куруук этэллэр. Эн баяҥҥа ыллыырыҥ олох ураты. Фонограммаҕа ыллыыргынааҕар диэччилэр өрбөх дьоннор итиидик этэллэр. Эннаар баяанан ыллыаҥа тэҥин диэччилэр эмиэ бааллар. Мин холобура ити ырыаһыттары олус ытыктыыбын ээ. Ото олох ыллаабат киһи иһин үөрэнэн ырыаһыт буолуон сөп дуу? Олох ыллаабат киһи Хадьа ото дууһата кинини баҕарар киһи баҕалаах баҕалаахтар диэн баар. Оттон баҕарар киһи туохтыыр ыллыан эп буолла хайдах ыллаабат буолуоҕай. Киһи киһи атыырын киһи атыахтаах. Отон биир оскуоланы ааһыахтаах буолуо диэбит да куолаһын иин турарарга эгин буолуо да. Биллэн турар өлбөхтө ыллыахха наада, дьарыктаныахха наада. Отон бэйэҥ бу оҕолору иин үөрэтэҕин дуу, бэйэҥ олох туспа бэйэҥ айаҕын эрэ дуу? Мин бэйэм айабын. Холобур, мин бэйэм ырыа тылын суруйбаппын. Это поэттар тылларыгар онно онно ырыа уһуруллара үчүгэй. Оннук ырыа биллиилээх поэттар хоһоонноругар уһуруллубут ырыа. Хаһан баҕарар бу үйэлээх. Онно мелодияҥ да табыллар, тыла-өһө даҕаны туох буолар, дьоҥҥо тиийимтиэ буолар. Ырыаһыттан аамай туоҕа буоллаҕа көрөөччүҥ, истээччиҥ эн тылгын истэр бастаан. Бу, бу киһи туох туһунан ыллыырый? Онтон дьэ музыкатын бу кэннигэр иттэр холобура. Дьэрэ хайаан даҕаны бу кэнники бэйэбит биэриилэрбитигэр эйигин манна өссө ыҥыран туран ыллатыахпыт. Онон бу бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Бүгүн бу Зоя Гаврильевна Попова диэн Туругуруу ыһыахтара диэн кинигэтин тутан олоробун. Бу кинигэҕэ киирдилэр Ньурбаҕа, Сунтаарга, Бүлүүгэ буолбут ыһыахтар аһыллыыларын сценарийдара. Бу кинигэ биллэн турар культура үлэһиттэригэр, ыһыаҕы тэрийээччилэргэ, сиэри-туому саха төрүт олоҕун сэҥээрээччилэргэ аналлаах буолар. Онно бу бэйэтэ поэт автор этэринэн маныаха сыһыаннаах бу Зоя Попова холобура үҥкүү тылын этээччилэр күрэхтэрин аһыллыыта диэн, ат сүрдүүтүн аһыллыыта диэн тунах ыһыы сценарийдара бу киирдилэр бу кинигэҕэ. Холобура маннык арыйа баттаатаххына холобура бу поэзия хонуутугар сырдык айыы ыһыаҕа диэн Саха Республикатын народнай поэта Гоголев Иван Михайлович Кындыл төрөөбүт 90 сылыгар аналлаах ыһыах аһыллыбыт туһунан бу манна кинигэҕэ киирдэ. Онон буоллаҕына бу Зоя Попова ыһыахтарын сценарийдара ыһыаҕы тэрийээччилэргэ олох көмө бу пособие буолар. Онон бу манна кинигэни буолан ааҕын, туһанын диэн ыҥырабын. Салгыы бүгүн биһиги биэриибитигэр Хатас нэһилиэгин Сайдам ырыа ансаамбылын кыргыттара ыалдьыттыыллар биһи студиябытыгар. Быйыл бу ансамбл төрүттэммитэ уон сылын бэлиэтээтэ. Онно ансамбл салайааччыта Наталья Ивановна, баһаалыста, Руфова. Биһи студиябытыгар күндү ыалдьыт буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, олорон кэпсэтиэххэ. Дьэ, бу номну 10 сыл ааспыт эбитти. Тэриллибиккит. Бу сыл тухары эһиги араас күрэхтэргэ иһин кытыннаххыт дии. Дьол туһунан биһиэхэ баҕаласта сэһэргэ уонна бу оҕолорун, кыргыттарын туһунан баҕаласта кэпсээ. Оттон ханнык баҕарар маннык холбоһук хаһан эрэ тэриллэр күннээх-дьыллаах буолар. Ол ити этэр курдук 10 сыллааҕыта биһи мин дьүөгэбин Мария Ивановна Кычкинаны Хатас, Хатас музыкальнай оскуолатыгар үлэлиир пианист киһини көрдөһөн-көрдөһөн бу олох дьону мунньуохха маннык ыллатыахха диэн көрдөһүүбүн ылынан онно кинилэргэ үлэлиир хоровик үөрэхтээх Полина Петровна Федорова диэни дьэ ылсан кини биһигини аан бастакы салайааччыбыт кини буолар. Онтон Полина Петровна хоту бэйэтин оттон анал үөрэҕинэн үлэлии барбытыгар бу Эһэттэ иҥин сыл тухары ол пианист үөрэхтээх Мария Ивановна Кычкина биһигини бэйэтин оттон баҕа тугу хатыырын, тугу биһиги баҕабытынан баҕабытыгар сөп түбэһэн ыллыы туойа сылдьыбыппыт. Быйыл гы сылга оттон биһи олох бу ансамбль, бу коллектив сүрдээҕин табыллан хайдах эрэ хаҥа тыын киирэн үлэлии сылдьабыт. Үлэлии диэн буолар. Диһаныбын мин ити бу маннык холобура дьарыктанар дьарыктанааһыны Алексей Кириллович Калининскай Луҥха сөбүлэнэн уонна бу Тускул культура киинигэр үлэҕэ киирбититтэн биһи хайда эрэ олох атын таһымҥа таҕыстыбыт. Уоннаттан түгэнинэн туһанан биһиги Валентин Азотович Чепаловка махтаныахпыт этэ. Биһи быйыл килииптэнэн иҥин туохталох аныгы үйэ хардыытыгар сөп түбэһиммит хайдах эрэ аты көтөҕүллэн атын таһымҥа тахсан бэйэбит киэҥ эйгэҕэ таҕыстыбыт диэн Сэргэхсийэ бөҕө буолан онтон ол Ырыа күрэхтэрин диэн этэн аһарар буоллахха, оттон биллэн турар биһи тэриллибит же сылбытыгар бу билигин саныыбын, ааспытын кэннэ хайдар аһаныыбын. Балачча хосун санаалаах эбиппит. Туйма, поющая Туймаада диэҥҥэ олох бу народнай хордар сүүрбэлии отутту сыл үлэлээбит коллективтары кытта тэбис тэҥҥэ тахсаммыт олох Онно ыллаабытынан киирэн барбыппыт. Олус үчүгэй. Дьэрэ бу дьэрэкээн баҕайы көстүүмнээх, киэргэллээх кыргыттарыҥ олороллор. Дьэ кинилэр санааларын истиэххэ. Дьэ. Надежда Ивановна, биһи старостабыт. Дьэ. Бу Сайдан ансаабылга Хатас нэһилиэгин олохтоохтору манна кэлэн кыттыһан олоробут. Манна араас эйгэҕэ үлэлиир, хамсыыр Дьоннор бары манна биир санааҕынан ырыаны таптыырбытынан, ыллыыр баҕабытынан бары манна биир түмсэммит үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Холобур манна биһэр топтор бааллар доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ, тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэбин уонна оҕо оҕо иитэр уһуйааҥҥа үлэлээбит ветеран педагогтар, библиотека үлэһиттэрэ бааллар. Бары биһи бу Үлэлиибит хамныбыт. Холобура бу киэһээҥҥи биһиги үлэлии сылдьар дьоннор буоларбыт быһыытынан барыта үлэ кэнниттэн кэлиммит манна киэһэ хойут киэһэ хойут репетицияныбыт. Онно бу биһиги испитигэр бааллар куораттан үлэлээн сүүрэн кэлэн бараннар бу киэһээҥҥи ужиннарын быраҕан тураннар репетиция сүүрэн кэлэр сүрдээх эрэллээх үчүгэй ырыһыттардаахпыт. Ольга Ольга Афанасьевна. Оттон онно бары Өссө тугу этиэххэ сөбүй? Оттон бу холобура ансамбль састааба уларыйа турар дуу, эбэтэр олох булгуччу бу 10 сыллааҕы киирбит дьоннор? Бу бары 10 сыл анараа түтүгэр бары манна кыттыспыт дьоннор киирэн олорбут. Оттон бу сылга сылга холобура биир-икки киһи эбиллэр. Эбиллэр Сылларга холобура бу биһиэхэ билиҥҥи саҥа састааппыт күүстээх альт куоласпыт Ольга Любовь Михайловна. Любовь Михайловна Окоркова бар. Кини биһи кини биһиэхэ кэлэн холобура бу альт куоластарбыт сүрдээх туруктаах буоллулар. Холобура ол кинилэр буну ансамблга бу альт куолас олох буолар. Бары биһи кинилэртэн үктэнэммит дальше ырыабыт холобура тупсар. Наһаа үчүгэй. Онтон холобура бу күрэххэ кыттыстаххытына дьэ арай кыйдыгыт, хоттугут төһө төһө үөрэрибиккити төһө астынаҕытый? Биһин тон күрэхтэһиигэ сылдьабыт уонна барытын били түмүгүн наар бүтэһик игин этэллэр дии. Күрэхтэһии барыта бүппүтүн кэннэ. Биһи бары биир эрэ билбитин биир субуотабытын туһанаары дьэ аҥаарбыт ыһыллан хаалар. Бары ким сиэннээх, ким үлэлээх, ким дежурствоҕа сылдьар. Онтон хайаан да Наталья Ивановна уонна кинини кытта биир-икки киһи хаалар. Дьэ билигин WhatsApp диэн үйэ баар буолбута эмиэ үчүгэй. Сотору-сотору телефоммутун көрөбүт. Онтон Наталья Ивановнабыт сотору соҕус дьэ ону буолдубут, бу буоллубут диэн дьэ ыыппыт буолар. Онтон дьэ үөрэбит, расслабись гынабыт. Онтон сотору соҕус киһибит эрийэр. Вторникка сэттэ чааска мустаҕыт диир. Оччо бары миэһин расслабись гынан бана хомунаммыт син кэлэбит. Сөп. Онтон бу көстүүмнэргит игин хайдах? Биһиги бу сыанаҕа тассар таҥаспытын таҥаспытын уонна симэхпитин үксүн бэйэбит киэһэ репетиция кэмигэр мустан олороммут биһиэхэ хайдах таҥас барыай, хайдах өҥнөөҕү хайыыбытый диэммит үксүн чэбээбит үппүтүнэн хамнаспытынан бастааҥыттан хаҕалаан тиктэрэ этибит. Онтон кэлин буоллаҕына бу Хатастааҕы культура киинин Людмила Михайловна Чепалова директордаах коллектив биһигэхэ спонсордаан, үбүлээн мааны диэн Якутскайдааҕы ательеҕа үчүгэй баҕайы платье тиктэрэн биһигити үөрдүбүтэ көтүппүтэ уонна хорох таҥастарбытын Хатастааҕы истэнньэҥнэр сыахтара баар Наталья Чаабыева салайааччылаах кини эмиэ платьевларбытын таҥастарбытын хаһыаччыгын тигэн биһиэхэ эмиэ тигэн биэрбитэ наһаа үөрүүлээх онон бүгүҥҥү күнүнэн сибээстээн түгэнинэн туһанаммыт биһиги көмүс тарбахтаах иистэнньэҥнэрбитигэр махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Олус үчүгэй. Аха, Дьэрэ Наталья Ивановна дьаха сэргэх кэпсэтии буолла. Быны хайдары үрүҥ былаачалаах булаҥҥыт тохойдох да киһи хараҕа сымныыр, сэргэхсийэр. Онон эһиэхэ өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри, аха, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, сэргэх сылдьыҥ. Аха, Наталья Ивановна, онтон бу клип туһунан диэтиҥ дии. Ол туһунан баһаста кэпсээре. Дьэ, ити клип диэммит буоллаҕына, оттон бу ити эппитим курдук Алексей Кириллович кэлэн кини холобура бэйэтэ олох бу инструмены тыыннаах тугу тута сылдьан уонна бэйэтэ ырыа суруйар игин булан бу бэйэтин оҕотун оҕолорун курдук айымньыларын биһиэхэ итэҕэйэн дьэ биир олох табыллыбыт уонна бастакы олох строкаларыттан сүрдээх үчүгэйдик ылыммыт ырыабыт Дьокуускай туһунан Анатолий Чыычаахыптан Мэҥэ Хаҥаласка олорор кинини биһи бэйэтин көрө иликпит ол гынан баран хайдах эрэ ырыата сүрдээх үчүгэйдик олох маннык бэйэтэ Нойсуус үөрэтэ сатаабаккабыт эрэ будук киһи иһиттэн тахсар ырыа. Онтойбутун ол ити Валентина Зотович клипке таһааран бу Дьокуускай кырһыабай миэстэлэрин кэрийэ сылдьаммыт ыллааммыт. Дьэ YouTube диэн билэр дьоннор элбэх киһи көрөн оттон ити этерим курдук киэҥ эйгэҕэ тахсыбыт. Онон саргыбыт сайыннын диэн ырыаны ыллаатыбыт бэйэтэ эмиэ гимн курдук эмиэ Алексей Кириллович бэйэтин ырыата. Оттон бу репертуар туһунан этэр буоллахха, алдьахайын туохха улахан туохха били классикаҕа тиийэ лыһыдьыбыппыт. Уонна элбэх автордар ырыалар. Сөп махтанабыт, Наталья Ивановна. Эһиги ырыаҕытын аныгыскы биэриилэргэ эбэһээт истиэхпит. Онон биһиги студиябытыгар күүтүүлээх ыалдьыттар буолаҕыт. Манан күндү көрөөччүлэр биэриибитин түмүктүүбүт. Бу бииргэ буолбут биир чаас устата ыалдьыттарбытыгар, аха көрөөччүлэрбитигэр истиҥник махтанабыт. Кэл. Уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.